nos alcance. Quien quiera ya nos vamos pa' la sierra a visitar nuestras tierras. Una comida casera, frijoles con asadera, con cerveza en la hielera, afinando puntería allá por la serranía con mi super consentida. Y visitando la capilla de los hombres que pusieron muy en alto a la familia. Soy hijo del ingeniero, eso lo llevo en la sangre, tenemos los mismos gustos. Las damas y los caballos y una escuadra en mi cintura para prevenir un susto. Los hijos fueron varones, traen la casta de un buen roble de rancho de Babunica. Bacapaba, Dinahuato y toditos esos ranchos.